Gimana awal kejadian waktu itu? Oh, kejadian? Iya. Kami ni habis main bulu tangkis. Datanglah cewek, nanyo dengan kami. Aku jawab dak katek. Nanyo lagi, jawab dak katek. Baliklah yang cewek ini kan. Datang, dak tahu tiba-tiba datang sama emaknyo. Nah, aku deketi emaknyo. Ngomongi, "Oi, Bi, ajari anak kamu tu, jangan kurang ajar gino. Kami ni lah tuo." Pas kami ngomong mak itu, anak ni nyolot, makin nyolot ngomong kan. Nah, dia marah-marah. Jadi ku marahi pulo, pas tu ado lanang kan, ado lanang, dak tahu siapo kan. Lah, ngocoh di belakang, jadi ku balas. Oh, sempat kita mukul juga? Iyo, ku balas kan. Sudah ku balas, ku tarik lanang itu. Nah, si cewek itu nolong jugo, nolong nyakar, nolong nyakar sini, ngebuk jugo kan, nyakar pi gitu. Bukan ngocoh, nyakar. Nah, sudah dio nyakar itu, ku dorong tangannyo kan, lepas kan. Cowok itu ku tarik, langsung ku dorong ke dinding kan. Nah, dio tarik tangan, nyakar tangan sebelah sini. Itu ngomong apa si cewek itu? Ngomong ini, "Oh, hoi, kamu tu ado telingo idak?" Nah, itu yang membuat aku tersinggung itu. Kira itu memang. Nanya ngapain? Nanya apa dia? Nanya apa? Nanya kakaknya, David kan. Nanya kakaknya David. "Oh, ado David dak?" "Katek," ngomong ke. Masih duo kali nanya kan, ku jawab lagi, "Dak katek." Nah, pas dio nak balik tu kan, "Hoi, kamu tu ado telingo dak?" Nah, tersinggung aku. Itu. Itu kenal kamu dengan pelaku? Kenal, tetanggo kan. Oh. Kenal, dak mungkin dak kenal kan. Nah, aku kira sudah balik sudah, kami ngobrol lagi kan. Ngajak emaknyo. Aku dekati emaknyo. Ya, ya. Dengan yang lanang tu kenal dak? Hah? Dengan yang lanang tu kenal? Aku dak kenal lanang itu. Siapo lanang itu dak kenal aku. Mungkin aku, kalau mungkin cowok-cowoknyo, mana cowoknyo, kawannyo mungkin kan sudah. Wong berapo ngeroyok? Hah? Itulah yang ikut, yang cewek dengan cowok itulah. Oh, wong duo. Iyo. Cewek itu nak nolong lanang itu kan. Cakarnyo bukan ngocoh, cakar. Cakarnyo itu luko, eh? Iyo, iyo. Kapan itu kejadian? Yo, hari lah dalu lah, malam minggu lah. Ado CCTV-nyo? Dak katek CCTV sano. Di sini luko, ini, ini. Di sini, yo, sini. Bulu tangkis mano? Coba di Putro, iyo. Luko itu. Pak Jo deh. Pak Jo. Yang di manonyo? Ado lapangan. Dekat kontrakan di manonyo tu? Hah? Dekat kontrakan aku di situ. Luko di mano tu? Hah? Aku gotong royong tigo. Oh, lain mungkin. Tunjuk ke lukonyo, Mas. Tunjuk ke lukonyo. Itu lah. Iya, leher. Sama? Cantik, bapak bulu tangkis. Tangan. Ini situ. Nah, aja lah. Ke wong piket tadi, ya? Iya, nak sana. Aman kau tu. Rami tu, itu rami. Tetangga beda. Ya, ya, Mas. Ya, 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 ya. Itu tadi, Tribuners, salah satu korban pengeroyokan di daerah Pak Jo, oleh dua orang, cewek dan cowok, melaporkan istri kata bersama Palembang. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.